Wel, dyn ni'n mynd i ddarllen te i ddechrau. Marc 16, adnodau 1 i 8. A wedyn mae gen i gwestiynau ar eich cyfer chi. Marc 16. Wedi i'r saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair Mam Iago a Salome ber ar oglau mwyn mynd i'w eneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf yr wythnos a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y bedd. Ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni, neu pwy a symuda'r maen i ffwrdd, os liciwch chi. Ond wedi edrych i fyny, gwelsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, ei symud i ffwrdd, oherwydd yr oedd yn un mawr iawn. Eithant i mewn i'r bedd, a gwelsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwisg lais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ag arswydo, yr ydych chi'n ceisio Iesu y gŵr o Nazareth a groeshoeliwyd, y mae wedi ei gyfodi, nid yw yma. Dyma'r man lle y gosod asant ef. Ond ewch, dywedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr. Y mae'n mynd o'ch blaen chi Galilea, yno y gwelwch ef fel y dywedodd wrthych. Deithant allan a ffoi oddi wrth y beth, oherwydd yr oeddent yn crynu o arswyd, ac ni ddywed asant ddim wrth neb oherwydd yr oedd ofn arnynt. Amen. Wel, bore yma te, i ni'n mynd i edrych ar honiadau, claims. Chi'n gwybod beth yw honiadau? Mae'n air swnio'n eitha posh na gwyn, ni'n mynd defnyddio fan aml iawn. Gwneud claim am rhywbeth, honiadau. Gallen ni honi rhywbeth bore yma, falle bydde plentyn, bydde Joseph yn y dosbarth yn gallu honi, fi yw'r person cryfa yn y dosbarth. Gallen ni falle honi fan hyn, mae Alun yma, os ydych chi'n gwybod, fi yw'r person cryfa yn yr ystafell yma. Honiadau. Sa i di profi hwnna, ond fi'n gwneud claim, and it's a bold claim. Right? Fi'n honi rhywbeth. Nawr, mae gen i honiadau nes i ddod ar draws, rhywbeth i ni'n dweud sydd yn wir am ein hunain, ond sydd ddim eto wedi cael ei brofi. Okay? Ond mae rhain yn honiadau, mae pobl wedi dweud, a mae rhywun wedi ffindo mas bod nhw ddim yn wir. Okay? Nawr, gen i weld os chi'n gallu geso beth yw nhw. Pwy sy'n gwybod beth yw'r honiad yma? Mae'n un anodd. Os rhywun yn cofio, oedd e'n y newyddion. Dyma Volkswagen yn gwneud claim, honiad. Mae'n ceir ni yn really eco-friendly. A tua 5 mlynedd wedyn, dyma rhywun yn ffindo mas, wel, dyn nhw ddim mor eco-friendly, a maen nhw'n dweud yw nhw. Okay? A dyma nhw'n talu biliynau mewn lawsuit oherwydd hynny. Dyma nhw'n cael ei ffindo mas fod yr honiad o'n nhw wedi gwneud ddim yn wir. Na te, pwy sy'n offi iogurt? Actifia neu activa fel mae fy mam fi'n gweud. Beth yn 2010 chi'n meddwl oedd yr honiad wnaethon nhw wneud gafodd ei ffindio mas yn gelwyr? Pwy sy'n gallu geso? Low-fat iogurt, nid dyna y broblem. Lleihau cholesterol, ddim cweit. Dyma beth oedd yr honiad. This yogurt is clinically and scientifically proven to boost the immune system. Ddim yn wir. A dyma rhywun yn dod achos yn ei erbyn nhw'n y cwrt, a dyma nhw'n ennill 45 miliwn o ddoleri yn y court case yna. Ydych chi'n credu'r peth? Okay? Nesa, nawr te, felly ydych chi'n gallu geso, fi ffili credu bod hwn wir wedi digwydd. Pwy sy'n gwybod beth yw hwnna? Yr honiad yma. Sa i di wneud yn amlwg. Red Bull gives you wings. Mae yna advert am Red Bull, a maen nhw'n dweud Red Bull gives you wings. A dyma dyn, mae hwn yn wir o Awstria, 2014, yn dweud, fi wedi bod yn yfed Red Bull am dros 10 mlynedd yn rheolaidd, a does dal dim adenydd dy fi. A nath nhw setlo out of court am 13 miliwn o bunnoedd. Bonkers.
Pwy sy'n gallu dyfalu beth ydy hwn te? Pa honiad mae New Balance wedi gwneud? Wel, yn 2011, dyma nhw'n ei honiad fod gwisgo y shoes yma yn eich helpu chi losgi caloriau. Ac wrth gwrs, ridiculous, ond dyma rhywun yn dod â achos yn ei erbyn nhw'n y llys ac yn ennill 2.3 miliwn o ddoleri. Byddwch yn ofalus beth chi'n gweud, yw e? A dyma'r un ola, edrych fel sports car, nag yw e? Ddim cweith, Kia a Hyundai oedd rhain. Hwn nôl yn 2000 a phedair. Dyma nhw'n honni fod eu ceir nhw yn gyflym iawn, ond doedd e ddim mor gyflym, y math yma o gar yn benodol oedd Kia a Hyundai yn gwneud, doedd e ddim mor gyflym a ddim mor bwerus, oedd llai o horsepowers, os chi'n poeni am y pethau yna, nag oedd nhw'n honni oedd yn y ceir. A felly, dyma nhw yn gorfod talu mas 84 miliwn o ddoleri mewn achos llys yn ei herbyn nhw. Nawr, beth mae hwn i gyd yn dweud wrthyn ni? Wel, i ddechrau, mae'n dweud wrthyn ni pa mor beryglus yw e i wneud honiadau a bod nhw ddim yn wir. I wneud honiadau, chi ddim yn gallu baco lan, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg. Bo chi ddim yn gallu dangos a profi sydd yn wir. A mae hefyd yn dangos ffolineb dweud celwydd, bod chi'n honni rhywbeth a'i fod e'n gelwydd. Nawr, yn y Beibl, mae gyda chi Iesu yn gwneud sawl honiad, sawl claim, yn enwedig am pwy yw e. Ni ddim yn gymaint yn mynd i edrych ar rheina, ond ni'n mynd i edrych ar beth mae'n dweud mae e'n mynd i wneud. Beth mae e'n mynd i wneud. Nawr, mae gen i 8. Dim ond 8, oedd mwy i gael, ond dyma rhai claims mae Iesu'n gwneud mae e'n mynd i wneud, oce? Matthew 12:40, oherwydd fel y bu Jona yn mol y morfil am 3 diwrnod a 3 nos, felly y bydd mab y dyn yn nymder y ddeiar am 3 diwrnod a 3 nos. Wedyn, Matthew 16, o'r amser hwnnw, dechreuodd Iesu ddangos i'w disgyblion fod rhaid iddo fynd i Jerusalem a dioddef llawer gan yr henuriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifnyddion a'i ladd ar trydydd dydd ei gyfodi. Eto wedyn, y mae mab y dyn i'w draddodi i ddwylo pobl ac fe'i lladdant ef, a'r trydydd dydd fe'i cyfodir. A pan wedodd Iesu hyn wrth y disgyblion, eithon nhw'n drist iawn. Wedyn yn Marc 9:9, wrth iddynt ddod i lawr o'r mynydd, rhoddodd o'r chymyn iddynt beidio a dweud wrth neb am y pethau y welsant, nes y byddai mab y dyn wedi atgyfodi oddi wrth y meirw. Wedyn, Luc 9:30, unwaith eto adeg y gwefnewidiad yw hwn os chi'n cofio, mae Moses ac Elias yn ymddangos mewn gogoniant yn siarad am ei ymadawiad. Mae Iesu'n mynd i adael y weithred oedd i'w chyflawni yn Jerusalem. Wedyn Ioan 2, pan mae tu fas y deml, os chi'n cofio, mae Iesu'n dweud, os ych chi'n dinistrio'r deml yma, byddai'n cael ei atgyfod, byddai'n ei godi fe eto mewn tridiau. Mae nhw'n meddwl bod e'n siarad am y deml yn llythrenol, a maen nhw'n dweud, mae wedi cymryd 46 mlynedd i ni adeiladu'r deml yma, a ti'n mynd i wneud e mewn tridiau, a mae'n esbonio i ni bod e'n siarad am ei gorff. Wedyn Ioan 10, a mae'r tad yn fy ngharu oherwydd fy mod i'n rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei ddwyn oddi arnaf, ond mae fi ohono fi fy hun sy'n ei rhoi. Y mae gennyf hawl i'w rhoi, ac y mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Ac eto, a fi'n hoffi'r ffordd mae Iesu'n dweud hwn, mae rhaid i fi weid. Ymhen ychydig amser, ni byddwch yn fy ngweld i ddim mwy, ac ymhen ychydig wedyn fe fyddwch yn fy ngweld. Yn wir yn dweud wrthych, y byddwch chi'n wylo ac yn galaru, a bydd y byd yn llawenhau. Byddwch chi'n drist, ond fe droi'r eich tristwch yn llawenydd. A felly, mae gyda chi lot o honiadau fan hyn, i gyd mwy neu lai yn ein pwyntio ni at un peth. Fod Iesu yn mynd i farw ac yn mynd i atgyfodi. Ar y trydydd dydd, bob tro,
Ar y trydydd dydd, mae'n dweud wrthyn ni fod e'n mynd i ddod yn ôl yn fyw. A beth sy'n arbennig ac yn unigryw am Iesu Grist yw fod e wedi cyflawni a cadw a wedi anrhydeddu a wedi ateb pob un o'r honiadau yma yn berffaith. Chi'n bod, pob peth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni am Iesu Grist, mae wedi gwneud e. Pob un peth. Pob un peth mae e'n dweud sydd yn wir amdano fe. Mae e'n dangos i ni, mae e'n profi i ni fod e'n wir. Nawr, i ni gyd wedi clywed lot o bobl yn gwneud honiadau. Os ych chi'n offi pêl-drod, Jose Mourinho, beth oedd ei honiadau? I am the special one. Chymod faint o weithiau mae'r boi wedi cael sac? Faint o weithiau mae wedi gwneud job mor wael, mae wedi cael ei gico mas o'r clwb? Gormod o weithiau allu cyfri erbyn hyn. Ond mae Iesu'n wahanol oherwydd mae beth mae e'n dweud sy'n mynd i ddigwydd yn digwydd bob un tro. Mae Iesu, o ddechrau y greadigaeth, o Genesis 3, yn dweud wrthyn ni, fi'n mynd i'ch achub chi, a mae e'n gwneud e. Fi'n mynd i faddau'ch pechodau chi, mae e'n gwneud e. Fi'n mynd i ddangos i chi bod fi'n wahanol i rywun dynol, a mae e'n profi fe. A'r prawf yw yr atgyfodiad. Y prawf fod Iesu ddim fel chi a fi yw'r atgyfodiad. Nawr, sut i ni'n gwybod hynny? Sut i ni'n gwybod mai dyna'r prawf? Fod Iesu ddim jyst yn berson fel chi a fi. Wel, i ni'n gwybod oherwydd mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni mai y prist neu'r cosp neu'r cyflog hyd yn oed am ein pechod ni yw marwolaeth. A felly beth mae'n dweud wrthyn ni yw pan i ni'n marw, mae marwolaeth yn dod oherwydd ein pechod ni. Nawr, os oedd Iesu yn rhywun fel chi a fi, bydde fe wedi gorfod talu'r un pris a chi a fi, a wynebu marwolaeth, pechod. Marwolaeth, a dyna ni, bod yna ddim mwy i fi. Ond dyw Iesu ddim yn gelwyddgu, mae e'n wahanol, mae e'n eirwyr. Allwn ni drystio beth mae'n dweud. Mae e'n fab y dyn, mae e'n arglwydd. A mae e'n dangos hynny yn y ffaith bod y bedd ddim yn gallu ei gadw fe. Ddim yn gallu ei conteino fe, os liciwch chi. Ddim yn gallu ei gadw fe mewn, fel dyna sut mae Pedr yn disgrifio fe yn ei araith adeg y Pentecost. Fod y bedd ddim digon cryf i ddal gafel arno fe. Pam? Oherwydd fod e'n berffaith. Oherwydd fod gan marwolaeth ddim gafel ar rywun di-bechod. Rhywun perffaith. A dyna felly sydd ni'n gwybod mae'r atgyfodiad yn dangos i ni fod Iesu'n berffaith. Fod Iesu nid yn unig wedi delio gyda'n pechod ni, ond wedi concro marwolaeth. Wedi torri y bedd yn ddarnau os liciwch chi. A beth mae hwnna'n dangos i ni te, yw nid yn unig fod e wedi concro angau ei hunan, ond nawr fod e wedi concro angau ar ein cyfer ni. Nawr, oherwydd fod e wedi marw drosto ni, maddau ein pechodau ni, does gan y bedd ddim gafel arno ni mwyach. Does gan y bedd ddim gafel arno ni. Nawr, mae Iesu yn y darlleniad nathon ni ddarllen Marc 14, mae'n gwneud yn glir i ni nag yw e, fod Iesu yn fyw. Mae Iesu wedi mynd, wedi gadael y bedd, Marc 16. A beth yn darllen fyna, na i roi recap bach i chi, mae'r angel yn ymddangos nag yw e, i'r menwod sydd yna, sydd wedi mynd i eneinio corff Iesu. A mae e'n dweud, chi'n edrych am Iesu. Ond mae Iesu oedd wedi marw, wedi cael ei groesoelio, mae'n dweud hynny, wedi dod yn ôl yn fyw. Dyw e ddim yma mwyach. Edrychwch. A mae'n dangos, mae'n rhoi manylion diddorol iawn i ni. Edrychwch ar y dde o'r angel. Mae'n pwyntio i'r dde am rhyw reswm i ddangos fyna o dde. Pob manylun mae'n dangos i ni. Edrychwch, dyw e ddim yma. Ond, mae'n dweud, ewch. Peidiwch â aros yn y bedd. Ewch, ewch i ddweud wrth y disgyblion. A Pedr. Mae Pedr yn un o'r disgyblion. Pam bod e'n dweud y disgyblion a Pedr? Mae'r angel yn amlwg wedi cael neges gan Dduw. Mae Pedr wedi gwadu Iesu. Mae Pedr mwy na thebyg yn ofn am ei fywyd.
yn meddwl, dwi wedi gwneud y peth gweitha allan ni wneud yn gwadu Iesu Grist. A mae Iesu yn ei garedigrwydd, yn ei ras, yn ei drigaredd, eisiau fod Pedr, specifically Pedr yn gwybod, dwi eisiau ti ddod i weld fi. Dwi eisiau ti ddod i brofi fy mod i'n fyw. Dwi ddim eisiau bod ti'n cadw bant ac yn meddwl bod ti ddim digon da. Y reality yw, dyw Pedr ddim digon da, ond nid yna pan mae'n cael dod. Mae'n cael dod oherwydd fod Iesu wedi marw dros ei bechodau fe. Nawr, falle bod chi bore yma'n meddwl, dwi ddim digon da. Pwy ydw i allu dod at yr Iesu sydd wedi ei gyfodi? Hyd yn oed os mae yn fyw, pwy ydw i? Wel, fel Pedr, ewch at yr arglwydd Iesu. Ewch mor gloi chi'n gallu, nid i Galilea, ond at y groes. At y groes. A sylweddoli fod e wedi marw dros eich pechodau chi. Fod e wedi rhoi cynnig i chi gael eich rhyddhau o farn Duw, o gosb Duw, fel bod chi'n gallu mwynhau adnabod yr arglwydd. Os ych chi'n teimlo'n euog, os ych chi'n ymwybodol, fi'n cwmpo'n fyr, fi ddim digon da, good, mae'n wir, dwi ddim chwaith. Dwi yma trwy ras, i ni yma trwy ras. Dim ond gras yr arglwydd Iesu sy'n gallu caniatáu i ni dderbyn maddeuant. Nawr, oedd Pedr yn gorfod wneud penderfyniad yn dod e. Oedd e'n mynd i fynd i Galilea. Oedd e'n mynd i fynd i weld Iesu. I ni'n gwybod mi ath e i weld Iesu Grist. Ydych chi'n mynd i droi at yr arglwydd Iesu neu chi'n mynd i gadw bant? Dyna'r ddau ddewis. Nawr, mae Iesu, fel welson ni yn y fideo, ar ôl iddo fe gwrdd ar disgyblion a'i hannog nhw, a'i bendithio nhw gyda'i gwmni, mae'n gadael, nag yw e? Mae'n gadael, mae'n esgyn i'r nefoedd. A mae'r esgyniad yn bwysig oherwydd mae Iesu'n dweud wrthyn ni rhai pethau sydd angen digwydd cyn fod e'n dod yn ôl. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hyn. Mae'n bwysig bod ni'n cofio fod Iesu wedi gadael yn gyntaf fel fod yr ysbryd glân yn gallu dod. Mae'n dweud hynny wrthyn ni. Mae'n gadael fel bod yr ysbryd glân yn gallu dod. So dyw e ddim yn gadael ni yn llwyr, ond mae e gyda ni mewn ffordd gwahanol. Mae gyda ni nawr trwy ei ysbryd. Mae'r arglwydd nawr yn byw yno ni. Peidiwch â teimlo bod hwnna'n golled, mae'r arglwydd dal gyda ni. Mae hwnna'n bwysig cofio. Mae'n siŵr fod nhw'n gytid yn gweld yr arglwydd, allwch chi ddychmygu'r profiad, yr esgyniad, gweld yr arglwydd yn ei gadael nhw, a maen nhw'n cuddio mewn stafell, nag nhw, nes y Pentecost, basically, achos bod nhw'n meddwl beth ni'n mynd i wneud nawr, sneb gyda ni. Ond mae Iesu wedi dweud byddai gyda chi nes y diwedd. Dim ond i chi bwyso arno, dim ond i chi ddibynnu ar yr ysbryd glân. A felly peth cyntaf yw fod ni'n gallu dathlu fod yr Iesu nid yn unig wedi atgyfodi, ond fod e'n atgyfodedig yn y nefoedd nawr. Mwyn i ni gael derbyn ei ysbryd, ond hefyd oherwydd fod Iesu yn dal i wneud pethau yn y nefoedd nawr. Mae e'n eiriol drosto ni, mae e'n pledio drosto ni, mae'n gweddio drosto ni, mae'n perffeithio ein gweddio ni. Mae'n dweud yn Ioan 14 fod Iesu'n paratoi lle i ni yn y nefoedd. Yn drydydd, mae'n dweud fod Iesu yn y Beibl yn dod â pobl i gredu ynddo fe. Mae'n dod â pobl i ffydd ynddo fe. Felly mae'n galw pobl at ei hunan. Ac wrth gwrs mae Iesu yn ein harwain ni nawr, hyd yn oed, trwy ffydd a trwy'r ysbryd. Mae'n ein helpu ni nawr. Mae'n siarad gyda ni nawr. Mae'r arglwydd Iesu ar waith. Ydych chi'n credu hynny? Bod yr arglwydd Iesu yn dal ar waith? Chi'n galw arno fe? Nid jyst am achubiaeth, ond i weithio heddi yn ein plith ni. Mae Psalm 23 mor hyfryd, nag yw e? Yn atgoffa ni o beth mae Iesu'n gwneud, hyd yn oed heddi. Mae'n ein harwain ni, mae'n ein bwydo ni, mae'n gofalu amdano ni. Mae'n ein bendithio ni. Mae e'n bopeth sydd ei angen arno ni. Dyna pwy yw Iesu Grist. Ac i ni'n gallu dathlu i fod nid yn unig yn fyw ond fod ar waith yn ein plith ni. Fod e'n dal yn symud yn ein plith ni.
Bydd e'n dal yn ein bendithio ni. Mae'n adnod hyfryd yn Rhufeiniaid 8. Pwy sydd yn ein collfarnu ni, condemnio ni? Pwy sy'n dod â barn yn ein herbyn ni? Yr ateb yw neb. Pam? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sy'n ymyl trosom ni. Chi'n gweld mae e'n gweithio, hyd yn oed heddi, ar ein rhan ni. Ydych chi wedi troi at Iesu? Ydych chi wedi credu yn Iesu? Ydych chi'n iawn gyda Iesu? Ac ydy Iesu ar waith yn eich calon chi? Dyna'r cwestiwn mwyaf pwysig bore yma. Ydy'r arglwydd Iesu ar waith yn eich calon chi? Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n ei adnabod eich bod chi'n eiddo iddo fe, eich bod chi'n profi ei fendithio ne. Hynny yw bod chi'n profi, nid bod chi'n dweud yr arglwydd yw fy migael, ond bod chi'n gallu dweud mae'r arglwydd fy migael yn fy arwain i, yn fy mwydo i, yn fy ngwarchod i. Chi'n gweld y gwahaniaeth? Nid jyst honiad yw profiad yw Mae'n wahanol. Mae profiad yn fwy na honiad. Ni ddim jyst yn gwneud claim, ni'n profi fe. Ydych chi wedi profi hynny go iawn bore yma? Ac os ydyn ni, dathlwch, llawen hewch. Mae'r arglwydd wedi'ch gwneud chi'n fyw. Mae wedi rhoi gobaith sicr i chi a fi, i ni allu ei fwynhau Clod yw enw mawr Amen.